Evening, everyone. More voice to Huna Pasana. Screen to share ho ase to. Good evening, sir. Good evening, sir. Okay. So, as a topic to start karo, as a whole forest management. Aru eta another topic called forest mensuration, jito forester measurement or chapter to. Okay. So, jito forest measurement or forest management aru mensuration jito ase. তো এটা বহুত ম্যাথমেটিক্যালি ইন্টেন্সিভ হয় কিন্তু আমি ম্যাথছ টুৰ ভিতৰত নহম আমি বেসিক্যালি কনসেপ্টস যিখিনি আছে আমাক বুজিবৰ কাৰণে ওভাৰঅল বেসিক কনসেপ্টস খিনি এইখিনি এবাৰ উইল গো থ্ৰু ইট ওকে সো লেটস বিগিন So what is forest management? So it is the application of scientific, technical and economic principles of forestry. যেটো আমি forest grow কৰিছো তো তাতে আমাৰ যিখিনি scientific knowledge আছে, technical aspects আছে আৰু যিখিনি economic principles আছে তো সেইখিনি যেতিয়া apply কৰো forestry তো তাতে হেতুকে forest management বুলি কোৱা হয়. So the basic objective is যে আমি আটাইতকৈ বেছি profit to পাব লাগে we should have a healthy forest with the maximum profit তো forest management to কিয় কৰা হয় to control the composition and structure of the growing stock যেটো ফৰেষ্টত যিখিনি স্পিচিজ আছে আৰু সেইখিনি কেনেকৈ গ্ৰো কৰিছে কিটো ষ্টেজত গ্ৰো কৰিছে হেতু কন্ট্ৰোল কৰিবৰ কাৰণে Next is harvesting and marketing of the produce. যিখিনি আমাৰ production হৈছে যেটো timber আমি collect কৰিছো হেতু কেনেকৈ আমি harvest কৰো আৰু হেতু কেনেকৈ আমি market কৰো and next is the administration of forest property and personnel যিখিনি forest property আছে engineering property হক structures হক সেইখিনি আৰু personnel খিনি এইখিনি কেনেকৈ manage কৰা যায় So after forest management we will be learning about yield হল যেটো আমাৰ হারভেস্ট কৰিলে আমি যিখিনি বস্তু পাও যেটো আমাৰ ফাইনাল এন্ড প্ৰডাক্ট আমি যেটো অ্যাচিভ কৰো হেতু হল yield তো yield there are different kinds of yield from different perspectives there are different kinds of yield so প্ৰথমটো হল intermediate yield to হল যেতিয়া আমি ফৰেষ্ট এটাৰ কালচারাল অপারেশনস কিনি কৰো ধৰা আমি কেতিয়াবা থিনিং কৰিলো বা আনৱান্টেড প্ল্যান্টস কিছুমান আমি কাটি দিলো তো তাৰ পৰা আমি যিখিনি ইকোনমিক বস্তু ইকোনমিক্যালি ইম্পৰ্টেন্ট বস্তু যিখিনি পাও তো হেতু ইন্টারমিডিয়েট ইল্ডত পৰে এটো আমাৰ প্ৰাইমাৰী অবজেক্টিভ নাথাকে কিন্তু আমি আমাৰ যেটো প্ৰাইমাৰী অবজেক্টিভ আছে টু হ্যাভ আ ভেৰি গুড এন্ড হাইলি প্ৰফিটেবল ফৰেষ্ট হেতু অ্যাচিভ কৰিবৰ কাৰণে আমি যিখিনি অপাৰেশনস কৰো যিখিনি কাম কৰো তেতিয়া সেই কামখিনি কৰোতে আমাৰ যেটো yield আমি পাও হেতুকে ইন্টারমিডিয়েট yield বুলি কোৱা হয় ফাইনাল yield টু হল যেতিয়া আমি ফাইনাল হারভেস্ট টু কৰিম ফাইনাল হারভেস্ট টু কৰোতে আমি যিখিনি পাম হেতু হল ফাইনাল yield total yield to হল intermediate yield আৰু final yield দুটা লগ লগাই পেলাই আমাৰ total yield to পোৱা যায় তো final yield to আমি একদম ফাইনালত শেষলৈকে পাম final yield to যেতিয়া গুটেকেডাল গছ আমি কাটি দিম এই গুটেকেডাল গছ কাটাৰ আগতে আমি যেতিয়া সৰু সৰু গছ কেডাল মান যেতিয়া আমি কাটি দিম ফৰ মানে যাতে ভালকে পোহৰ পৰে বা ভাল নিউট্ৰিয়েন্ট ম্যানেজমেন্টৰ কাৰণে হওক বা উইড ম্যানেজমেন্টৰ কাৰণে হওক বা ডেন্সিটিটো অলপ আমি কমাই দিছো তেতিয়া আমি যিখিনি yield পালো হেতু ইন্টারমিডিয়েট yieldত পৰিব Next is normal yield. So normal yield to basically এটা concept হয় এটো actually পোৱা না যায় এটো concept এটা হয় যেটো আমাৰ এতিয়া যেটো আমি আইডিয়াল ফৰেষ্ট বুলি যেটো কম সো এই আইডিয়াল ফৰেষ্টৰ কনসেপ্ট এটা আছে যে ফৰেষ্টটো এনেকুৱা হ'ব লাগে তাৰ ইখিনি ক্যাৰেক্টাৰিস্টিক্স হ'ব লাগে এই ফৰেষ্টক নরমাল ফৰেষ্ট বুলি কোৱা হয় we try to achieve a normal forest through our silvicultural practices so hey normal forest eta jitu yield hobo hetuke normal yield বুলি কোৱা হয় এটো actually real life ত আমি নাপাও real life ত due to different environmental factors soil factors climatic factors কিবা নহলেও আমাৰ ফৰেষ্টৰ yield to fluctuate কৰিব অলপ different হৈ যায় so it will always be less than normal yield next is sustained yield sustained yield is a concept based upon sustainability So sustainable main target to it যে every after a certain period of time every year by every 2 years hoc ba jitwe no so we will try to get an equal amount of yield per
rotation per harvest. আমি এটা টাইমত অলপ অলপকে হাৰভেষ্ট কৰি যাম আৰু we will harvest in such a way that we get an equal amount of harvest. So the yield is always at a stable, constant level every year, irrespective of whatever the market condition is. যেনেকে এতিয়া ধৰা মাৰ্কেটত প্ৰাইসটো তেতিয়া যদি বাঢ়ি যায় তো আমাৰ জেনাৰেলি টেন্ডেন্সি এটা হ'ব যে আমি এবাৰ অলপমান বেছিকে হাৰভেষ্ট কৰি দিও so that we can get a better income. Okay, কিন্তু sustain yield তেনেকুৱা নহয়. Sustain yield irrespective of market price or irrespective of the conditions আমাৰ yield টো প্ৰত্যেকবাৰে আমি এটা সমান yield try কৰিবৰ কাৰণে আমি try কৰো, achieve কৰিবৰ কাৰণে try কৰো. Next is progressive yield. Progressive yield টো হ'ল যেটো আমাৰ soil conditions আছে বা যেটো আমাৰ crop conditions আছে সেইখিনি আমি manipulate কৰি পেলাই through artificial means যেনেকে ধৰা through fertilization হওক through addition of organic matter তেনেকুৱা ধৰণৰ আমি steps কিছুমান লৈ পেলাই আমি গছ কেটালৰ yield টো every year আমি বঢ়াবলৈ চেষ্টা কৰিম through artificial inputs হেতুকে progressive yield বুলি কোৱা হয় আৰু তাৰ yield টো প্ৰত্যেক বছৰে বছৰে বাঢ়ি বাঢ়ি গৈ থাকে. So sustained yield to whole je production carried out etu basically every year jitu yield hobo etu pray সমান থাকে বা সমান থাকিবলৈ আমাৰ চেষ্টা কৰা হয় যাতে প্ৰত্যেক বছৰে আমি কিবা নহয় কিবা এটা yield এটা পাই থাকো এনেকুৱা নহয় যে এই বছৰ আমি বহুত হাৰভেষ্ট কৰি দিলো নেক্সট বছৰ আমি একোৱে হাৰভেষ্ট কৰিব নোৱাৰিলো তেনেকুৱা. So sustained yield provides regular yield and income. Eta regular yield eta thake aru regular income eta thake. Regular employment of labor and staff. And to jihetu amar prottek bochore amar income eta hoi thake. So ba forester amar kaam eta choli thake to gotike regular employment of labor and staff hoi thake. Production carried out irrespective of price. Therefore high market price conditions cannot be exploited. So jihetu amar eta every year eta amar stable target thake je ami ikhiniye achieve কৰিম. So market price to কম বেছি হলেও আমাৰ তাতে কোনো এফেক্ট নহয় যে যদি মার্কেট প্রাইস বাঢ়িছে হেতু আমি এক্সপ্লইট কৰিব নোৱাৰো কিন্তু যদি মার্কেট প্রাইস কমিও যায় তো তেতিয়াও we are safe from that. Okay, next rigid system. So it is a basically rigid system যেহেতু আমাৰ every year এটা confined target এটা থাকে যে we will be obtaining this much of yield. So it is very rigid, etu flexible kora nohoy, which ties up to our previous conditions je ami market situation ami exploit koribo noaru. That is because the system is rigid. Amar jodi price to komi goise ami hetu since the system is rigid we cannot make it flexible enough to exploit the market condition of a high market price. And yield fluctuations are common. Jitu amar yield or fluctuation thake which is obviously common because of different climatic conditions every year, different soil conditions every year. Next we come to rotation. So rotation to whole jitu amar crop to thakile tar regeneration to jetia pora ba tar formation to jetia pora growth to jetia pora start hoy aru final felling jitu final হেকবাৰৰ কাৰণে গছডাল যেতিয়া কাটিব এটোৰ পৰা যেটো টাইম পিৰিয়ড থাকে হেতুকে rotation বুলি কোৱা হয়. So rotation depends on the rate of growth, response of the soil, economic consideration and social conditions. So rate of growth to whole the কিছুমান species they are naturally faster growing, so your rotation period to কম হ'ব. Response of the soil, যদি soil to বেছি fertile হয় obviously আমাৰ growth to বেছি fast হ'ব আৰু আমাৰ rotation to short হ'ব. Next is economic consideration. So এতিয়া ধৰা আমি এনেকুৱা এটা condition আহি গল যে market to বহুত profitable হৈ গল. So then what we can do is we can shorten the rotation ourselves. আমি যদি আমি 20 বছৰত আমি harvest কৰিব লাগে আমি 17 বছৰতে harvest কৰি দিলো just to exploit a better market conditions. So those are dependent on the economic considerations. Next is social conditions. So ধৰা যিজন ফৰেষ্টৰ যিজন ওনাৰ হয় বা other যিকোনো social factors থাকিলে এইখিনি এটা social conditions ভিতৰত আহি গল ধৰা কাৰবাৰ ধৰা monetary need এটা আহি গল যে হঠাতে পইচা এটা লাগে সো তেনেকুৱা ধৰণৰ কথাখিনি social conditions ভিতৰত আহিব যিটোৱে rotation period to affect কৰে. So types of rotation. First type is physical rotation. Physical rotation to hol jetia গছডালৰ end of life হৈ আহে. So
এটো আমাৰ ফৰেষ্ট্ৰিত বেছি ইউজ নহয় যেটো আমাৰ ধৰা ডেকোৰেটিভ পাৰপাজত ধৰা পাৰ্কত যেটো গছ থাকে বা ৰাস্তাৰ কাষত যেটাল গছ থাকে সো হিহঁতৰ যেতিয়া এন্ড অফ লাইফ হৈ আহে তো তেতিয়া হিহঁতৰ ইউজটো কমি যায় বা হিহঁতৰ ইউজটো নাইকিয়া হৈ যায় তো তেতিয়া হেতুকে ফিজিক্যাল rotation বুলি কোৱা হয় সো বেসিক্যালি physical rotation is applicable for plants which are supposedly in a park or in a recreative area. So after they approach their end of life period, so that time period is known as their rotation. So from planting to their end of life, that is physical rotation. Next is silvicultural rotation. So silvicultural rotation our main point to hol je our main objective to থাকে যে species tour maximum yield যেটো হয় হেতু species to যাতে from a silvicultural perspective species to পৰা আমি আটাইতকৈ বেছি benefits খিনি পাইছো হেতু চাবৰ কাৰণে হেতু যেতিয়া আমাৰ objective থাকে তো তেতিয়া হেতু silvicultural rotation ত পৰি যাব তো from planting time or from regeneration time until তাৰ from a silvicultural perspective এটা stage of growth আহি গৈছে যেটো silviculturally satisfactory হয়. Next is technical rotation. So technical rotation is applicable for those plant species which are grown for special purposes. যেনেকে ধৰা pulpwoodৰ কাৰণে যদি grow কৰা হয় তো তেতিয়া এই suppose for pulpwood গছডালৰ এটা definite ageত আমি harvest কৰিব লাগে. So that age may not coincide with the maturity of the plant or the harvest age of the plant. Because pulpwood to at a specific industry at our karne basically important hoy so that is hey to jitu time period hobo from planting to pulpwood or karne jitu harvest kora age hoy etu normal harvesting rotation or ke etu short hobo so that is called a technical rotation for a specific technical purpose the rotation to all of that suti hoy ba besi dikhol hoy to ke technical rotation boli koy. Next is rotation of maximum volume production. So yate main target to hol maximum yield যেটো আমাৰ গছডালে আটাইতকৈ বেছি আমাক কিমান yield দিব পাৰে it may not be economically feasible economically আমাৰ এটো remunerative নহব পাৰে বা গছডালৰ কোৱালিটিটো কিবা এটা বেয়া হৈ যাব পাৰে বা কিবা এটা চেঞ্জ হৈ যাব পাৰে so that is not our lookout here maximum volume production যে আটাইতকৈ বেছি আমি টিম্বাৰ পাইছো এটো আমাৰ লুকআউটত থাকে so that is the rotation for maximum volume production. Next is rotation of highest income. So rotation of highest income at whole je যেটো annual আমাৰ gross revenue থাকে তো হেতু ইয়াতে highest annual gross revenue to ইয়াতে টার্গেট কৰা হয় তো সেই হিচাপে rotation period to set কৰা হয় তো ইয়াতে এটা কথা হয় যে যেহেতু from an economic perspective যেতিয়া আমি profit and loss এবোৰ আমি যেতিয়া ক্যালকুলেট কৰো তো তেতিয়া আমি বহুত কিবা কিবি ফ্যাক্টৰস ইয়াৰ ভিতৰত সোমাই লওঁ কিন্তু high rotation of highest income কব গলে শুনিবলে ভাল শুনি কিন্তু but actually এটো economic point of view পৰা হিমান এটা সোৱা নহয় ইয়াতে just total income to কিমান হৈছে হেতু সোৱা যায় এতিয়া ধৰক আমি forest to grow কৰোতে যদি আমি inputs বহুত আমি সোমাই দিলো তেতিয়া আমাৰ পইচাও বহুত সোমাই গৈছে সো আমাৰ profit বেছি নহব পাৰে income to আমাৰ বেছি সোৱা যায় কিমান টকা আহিছে not the profit or the amount which has been invested. All of those are not on the lookout here only the highest income is on the lookout. And lastly financial or economic rotation which is from an economic perspective the highest profit to yate amar swa hoy maximum jitu amar profit hoy etu point of view pora swa hoy. Now moving on to a normal forest jitu ami অলপ আগতে ডিসকাস কৰিছিলো so normal forest hoy ki তারে তিনিটা object characteristics থাকে যেটো হল normal series of age gradations normal growing stock আৰু normal increment. Normal series of age gradations হল যে ইয়াতে এটা young age or পৰা পুৰা mature age লকে গুটি কেটা age ore প্ৰত্যেকটো age range ore এটা suitable amount of population এই ফৰেষ্টত থাকে বা এনেকুৱা নহয় যে কোনবা এটা এজৰ গছ বহুত বেছি থাকিলে আৰু বাকি কেটা এজৰ কম থাকিলে ইয়াতে প্ৰত্যেকটো এজৰে গছ এটা সুইটেবল এমাউন্টত থাকে মই ইকুৱেল বুলি কোৱা নাই কিন্তু সুইটেবল এমাউন্টত থাকে. Next is normal growing stock. Normal growing stock to hol
যেটো ভলিউম অফ ষ্টক থাকে যেটো according to age যেটো আমাৰ গছৰ ষ্টক থাকে and the number of trees যোনটো থাকে সেইটো এটা according to age এটা নাম্বাৰত থাকে আৰু লাষ্টলি হল নৰ্মেল ইনক্ৰিমেন্ট so যিটো আমি rotation যিটো কৰো এই নৰ্মেল ফৰেষ্টত যিটো আমি rotation কৰো so it is normal increment. It refers to the maximum increment which is attainable by a particular species. Eta rotation eta particular species or karne jitu maximum attainable increment hoy jiman maximum yield to ami increase koribo paro etu normal forest kora hoy. So normal forest jitu hoy etu eta ideal situation hoy etu real life ot pua na jay ketao ami ei normal forest conditions kini through silvicultural practices ami achieve koribole try koru but etu real life ot thoka na jay this is only a mane kobo gole etu theoretical target eta hoy amar karone. So methods to obtain normal forest so etu ami agote ami encounter korisu so tinita system ase clear felling system shelterwood system aru irregular forest so clear felling system ot ki hoy je gute forest to আমি কিছুমান এরিয়া ডিভাইড কৰি দিও তো পার্টিকুলার এরিয়া টু টোটাল নাম্বার অফ যিমান এরিয়া থাকে ফৰেষ্টৰ হেতু রোটেশনত যিমান ইয়ার্স থাকে হেতু ইকুয়াল হয় ধৰক রোটেশন ইয়ার্স নাম্বার অফ রোটেশনৰ ইয়ার্সৰ 20 তো তেতিয়া আমি গুটে ফৰেষ্টক 20 different areas ot ami divide kori dim jetu technically coop boli koa hoy so 20 coops ot ami divide kori dim aru every year ami prottek eta coop ami harvest korim etu hol clear felling system next hol shelterwood system so shelterwood system ot আমি last আমি পঢ়া মতে তাতে shelterwood system ot regeneration blocks থাকে so protect to regeneration block বা periodic block boli joto koa hoy so same as almost same as clear filling system khali shelterwood system ot amar tinita amar ei thake tinita filling kora hoy jitu last to final filling boli koa hoy first duta mor term to monole ahane so shelterwood system ot tinita filling kora hoy and lastly irregular forest jot jitu amar age হিসাবে ডিস্টিংশন কৰাটো আমাৰ ডিফিকাল্ট হয় গছবোৰ আমাৰ তাতে ইৰেগুলাৰলি থাকে যেনেকে আমাৰ এনেকুৱা এটা এৰিয়া যত বেসিকে ন্যাচাৰাল ক্যালামিটিজ হৈ থাকে ধৰা ফৰেষ্ট্ৰি এৰিয়া তাতে নতুন গছ বা পুৰণা গছ তাতে ভাঙি গৈ থাকে ডিউ টু ল্যান্ডস্লাইড অৰ ফ্লাডস এনেকুৱা কন্ডিশনছৰ কাৰণে সো তাতে নতুনকে তাতে গছৰ ৰিজেনাৰেশনটো হৈ থাকে সো তেতিয়া ফৰেষ্টৰ এজটো আনইভেন হয় ইভেন এজ নহয় কৰবাত এটা বয়সীয়াল গছ থাকিলে কৰবাত এটা কম বয়সৰ গছ থাকিলে হেতু হল ইৰেগুলাৰ ফৰেষ্ট so irregular forest ot ki kora hoy jiki age wise according to age we divide the entire forest into small parts and then according to the age we harvest the plants from each of the parts etu irregular forest ot teneke obtain kora hoy jiman pari age to homan koribole soa hoy. Next is increment. So increment to hol jitu gosdalor jitu growth hoy along with age so per year jikhini growth hoy hetu increment boli koa hoy so increment is of three types etu hol current annual increment to hol the ek bosorot jiman tu etu growth hol hetu current annual increment hol next is periodic annual increment so periodic annual increment is the increment up to a certain age and jitu up to a certain age jitu rate of grow kore hetu periodic annual increment and lastly mean annual increment is like the average annual increment up to a certain age divided by that age so eta age loke jiman tu per year jiman kini increment hol divided by the age of the plant etuke mean annual increment boli koa hoy. Next is felling series etia so felling series to hol amar yield regulation or eta unit hoy okay
So এইটো multiple types থাকে ইয়াতে simple copies and clear felling system, regular shelterwood system, selection forest and copies with standard system থাকে. Next is growing stock. So growing stock is the sum by number or volume of all trees growing in the forest or a specified part of it. So গোটে forest to বা forest to এটা part of যিখিনি trees থাকে, so by number or by volume তাৰে যিটো summation হ'ব হেতুৱে তাকে growing stock বুলি কোৱা হয়. So now moving to yield regulation. So প্ৰথমতে yield to হল যে আমাৰ যিটো আমি হারভেস্ট কৰি পেলাই আমি যিখিনি বস্তু পালো, যেটো আমাৰ ইকোনমিক পাৰ্টস যোনখিনি থাকিলে হেতুকে yield বুলি কোৱা হয়. Next is yield capacity. It is the per year যিখিনি আমাক yield দিব পাৰে এটা ফৰেষ্টে, তো হেতুকে yield capacity বুলি কোৱা হয়. Next is yield determination. So yield determination to hol je we will try to determine the amount of yield that we can get per year. So hetuke yield determination বুলি কোৱা হয়. Yield determine koribole at first we will need to know the yield capacity. So he yield capacity যেটো ফৰেষ্টৰ থাকে হেতু আমি আৰ্টিফিশিয়ালি আমি ৰেগুলেট কৰিব পাৰো. So yield regulate তাকে yield regulation বুলি কোৱা হয়. So yield regulation কৰাৰ কাৰণে আমাৰ steps কিছুমান থাকে. So to cut the crop at right maturity. So আমি juvenile stage to harvest নকৰো, আমি over mature stage to harvest নকৰো, আমি right যেটো mature stage হয় from a silvicultural perspective আমি হেতু এজত আমি তাক harvest কৰিম. Next is to obtain the maximum yield. গছডালৰ পৰা গছডালৰ qualities বোৰ affect নকৰাকে তাৰ পৰা যেটো maximum yield আমি obtain কৰিব পৰা আমি হেতু try কৰো. Obtain the same quantity of yield. প্ৰত্যেকটো ফেলিং প্ৰত্যেকবাৰে যেতিয়া আমি গছকেলা কাটিম তেতিয়া আমি এটা same quantity of yield হেতু আমি achieve কৰিবলৈ try কৰো, because every year climatic conditions or কাৰণে আমাৰ situations বোৰ change হৈ থাকে. So growth rate of যেটো growth থাকিব হেতু increment যেটো থাকিব increment to every year এটা extent লকে change হৈ থাকিব, fluctuate হৈ থাকিব. So আমি হেতু mitigate কৰিবলৈ আমি try কৰো. And limit the area to be felled. যেটো আমাৰ যিখিনি এৰিয়াৰ পৰা আমি হারভেস্ট কৰো, so সেই হারভেস্ট কৰা এৰিয়াটো আমি এটা লিমিটৰ ভিতৰত ৰাখিব লাগিব, আদাৰৱাইজ আমাৰ যেটো ৰিজেনাৰেশন থাকিব ৰিজেনাৰেশন প্ৰসেসটো আমাৰ এফেক্ট হ'ব. সো যদি আমি এবাৰতে বহুত বেছিকে যদি আমি হারভেস্ট কৰি দিও তো তেতিয়া ৰিজেনাৰেশনৰ প্ৰসেসটো বহুত স্লো হৈ যাব. So yield regulation methods. So regular forest যেটো আমাৰ normal forest থাকে, in regular forest, so annual coops by gross area. So annual coops by gross area কি কৰা হয়, যেটো total area থাকে হেতু number of coops divide কৰি দিয়া হয়, সৰু কিছুমান area divide কৰি দিয়া হয়. The number of তেনেকুৱা divided areas is equal to the rotation number of rotation years. So hetuke annual coops by gross area বুলি কোৱা হয়. আৰু annual coops by reduced area হয় কি based on site quality, মাটিটোৰ quality অনুসাৰে তাতে সৰু প্লটত সেম এটো annual coops by gross area আমি প্ৰসেসটো লওঁ, খালি হেতু আমি according to site quality ধৰা কোনবা এটা জাগাত আমাৰ মাটিটো অলপ বেলেগ ধৰণৰ আছে সেইখিনিত আমি বেলেগকে এটো সিস্টেম কৰিম, আৰু বেলেগ এটা মাটিত আমি বেলেগ সিস্টেম সেম সিস্টেমটো আকৌ এবাৰ ৰিপিট কৰিম. আৰু ইন shelterwood systemত আমাৰ periodic blocks থাকে, যে আমাৰ তে ফৰেষ্টটো আমি periodic blocks হিচাপে আমি সেপাৰেট কৰি দিও. Same concept as a group, but it is just periodic block বুলি কোৱা হয়. তো আৰু periodic blockৰ different types থাকে, permanent, revocable, single, floating আৰু stand selection. Now moving on to sustainable forest management. So sustainable forest management or যেটো concept আছে, it was first placed in the Brundtlandt report in 1987. It received the attention in forestry, মানে forestryৰ কাৰণে যেটো sustainable forestryৰ কাৰণে যেটো idea হয়. So it was first pitched at the UN Conference on Environment and Development, UNCED, in 1992.
So the components of sustainability primary components kini hol stability, resilience and constant natural stocks. So first to hol stability, যে যেটো আমাৰ productivity থাকিলে এই productivity to আমাৰ stable হ'ব লাগিব. Every year we should be able to achieve the same amount of produce. Next is resilience, যে যেটো আমাৰ biological যিখিনি factors থাকিলে বা যিখিনি environmental factors থাকিলে বা যিখিনি climatic factors থাকিলে তো তাৰে যেটো fluctuations হ'ব সেই fluctuations to resist কৰিব পৰা capacity থাকিব লাগিব. And lastly, constant natural stocks. So constant natural stocks hol je jikhini amar natural resources thakile jar uporot amar productivity to dependent hoy, primarily amar soil thakile aru air thakile. So soil quality aru air quality to jate degrade nohoy, to hetu a soil to primarily amar constant natural stock buli koa hoy. So natural stock এই কারণে কোয়া হয় বিকজ সয়েল টু এবাৰ বেয়া হৈ গলে এটু তাক ৰিপেয়াৰ কৰা, তাক ৰিজেনাৰেট কৰা, আকৌ সাস্টেইনেবল লেভেল এটা লকে লৈ আনা, তাক ৰিক্লেইম কৰাটো ইটস আ ভেৰি ডিফিকাল্ট প্ৰসেস এন্ড ইটস আ ভেৰি লেন্দি প্ৰসেস. সো উই নিড টু মেইনটেইন ইট. সো যিখিনি আমাৰ কনস্ট্যান্ট ন্যাচারাল স্টকস থাকিলে সাস্টেইনেবল ফৰেষ্ট মেনেজমেন্টৰ ভিতৰত, তো তাৰ long-term longevity to thokato bahute zaruri. So these are the three primary components of sustainability: stability, resilience and constant natural stocks. So next, moving on to our next topic, which is forest mensuration. So mensuration is nothing else, just determination of dimensions. Forester jikhini amar measurement thakile, so ei measurement kini ami keneke koru, to hetue mensuration of bhitorot ahibo. So into amar itia dorkari kyo to estimate the value of the forest produce, kiman amar produce hobo tare estimate eta ulabor karone, to that is why mensuration is necessary. The basis of management, ami gosdal কেনেকে আমি মেনেজ কৰিম, তাৰ এজ কিমান হৈছে, কিমান ডাঙৰ হৈছে, আমি তাৰ ওপৰত বেসিস কৰিহে আমি গছডাল আমি কেনেকে মেনেজ কৰিব লাগিব হেতু আমি ডিটাৰমাইন কৰিব পাৰো. সো গছডাল কিমান ডাঙৰ হৈছে হেতু আমি কেনেকে ট্র্যাক ৰাখিম, আমি অকল প্ৰত্যেক দিনে যদি আমি চকুৱেদি চাই থাকো তেতিয়া আমি তাক একো ডিফাৰেন্স আমি দেখা নাপাবও পাৰো. সো উই নিড টু মেজার ইট, তাৰ গ্ৰোথ টু কিমান হৈছে, কিমান ডাঙৰ হৈছে, কিমান সময় লৈছে. We need to measure all of those parameters and only then we will be able to understand how the plant is maturing, how the plant is growing. So it forms the basis of management. Measurement for research. So jodi ami kiba eta topic kor karone, ami kiba eta subject kor karone jodi ami research koribo laga hoy, to tetia amar jikhini data to thakibo, so he data to ami tetake goskini ami measure kori kine lobo lagibo. And lastly, planning. তো আমাৰ যেটো ফৰেষ্টৰ যিখিনি প্ল্যানিং থাকিলে, যেটো আমাৰ ওয়ার্কিং প্ল্যান থাকিব, সো সেইখিনিৰ মেইন বেসিসটো হ'ব আমাৰ মেনচুৰেশন. আমি ফৰেষ্টটো কেনেকে মেজার কৰিছো, ফৰেষ্টৰ এৰিয়া হওক, ট্ৰি এৰিয়া, ট্ৰি কভাৰেজ এৰিয়া হওক, ট্ৰি নাম্বাৰ অফ ট্ৰিজ হওক, যিয়ে নহওক লাগিলে যিটোৱে প্যাৰামিটাৰ নহওক, সো measurement in all of those is necessary for executing a proper forest working plan. Next is diameter measurement. So যেটো আমাৰ গছৰ ডায়ামিটাৰ থাকে হেতু আমি কেনেকে মেজার কৰো, বা তাৰে just brief points কিছুমান. It is done at breast height. In India it is 4 feet 6 inches. So mati soil levelor pora যেটো আমাৰ 4 feet 6 inches যেটো height থাকিব তাতে ইন্ডিয়াত breast measurement কৰা হয়. কিন্তু বাকি বহুত দেশত কমনৱেলথ কান্ট্ৰি, ইউকে এবোৰত তোমাৰ breast height to 4 feet 3 inches ধৰা হয়. India 4 feet 6 inches. India, US, South Africa, তেনেকুৱা কিছুমান countries আছে য'ত এটো 4 feet 6 inches ধৰা হয়. So instruments used, wooden scale, আমি স্কেল ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰো, calipers মানে আমাৰ ভাৰ্নিয়াৰ calipers থাকিলে, আৰু টেপ আমি মেজার কৰিব পাৰো, টেপেদি আমি মেজার কৰিব পাৰো. Each of these instruments have their own classes, multiple different types আছে. So আমি হেবোৰত নকওঁ, just 3 examples: wooden scale, calipers আৰু tape. Bark measurement is done by Swedish bark gauge. So it was a short question of kind important, right? Swedish bark gauge adi ami bark or measurement to ami koribo paru. Next is tree height management. So
tree height management to tree height measurement, sorry. So tree height measurement or whole ki the distance from the tip of the shoot to the ground level. So to amar shoot or tip thakile ekdom top of the tree to the ground level, hetu hol amar tree height to. Next is bole height. So bole height to hol amar jetu ground level thakile ground level or pora crown or starting point to jikhine pora ami crown formation to dekhibo paisu ekhini bole height buli koa hoy. Next is crown point. So crown point to hol so jitu point or pora amar crown to formation to start hoise hetuke crown point buli koa hoy jor pora ami crown formation to clearly dekhibolo paisu hey branching or point to pora amar crown point buli koa hoy tare toloto amar branching thakibo pare kintu that does those branches will not belong to the crown jitu crown formation jitu thakibo top of the tree tate jikhini branches grow kore so hetu tare lower most point to ke crown point buli koa hoy tare tolor jikhini thake hetu bole height ot pori jay. Next agile aru tare uporot jikhini thakibo ekhini amar crown height ot ahi jabo. আৰু next agile amar stump and stump height. So গছডাল কাটি দিয়াৰ পিছত যেটো বাকি থাকে হেতুকে stump বুলি কোৱা হয় আৰু stump height to হল top of the stump or পৰা ground level লৈকে যেটো height থাকিলে হেতুকে stump height বুলি কোৱা হয়. So instruments to measure the tree heights. There are multiple instruments. Every instrument involves trigonometry to some extent. So আমি just নাম কেটা আমি জানি লৈছোগে. So প্ৰথমটো হল Brundtland's hypsometer. Next is Brundtland's table, Abney's level, topographical Abney's level, Haga altimeter, relascope, Christian hypsometer. So আহিলো এতিয়া next আমি আহিলো tree form লৈকে. So tree form to হল যে গছডাল যেটো শেপত ডাঙৰ হৈছে হেতুকে তাক tree form বুলি কোৱা হয়. Rate of taper of a log যেটো শেপত মেইন যেটা stem আছে যেটো trunk আছে হেতু কিটো শেপত grow কৰি পেলাই কেনেকুৱা এটা shape লৈছে so হেতুকে tree form বুলি কোৱা হয়. So তাতে এটা থিওৰি এটা আছে যেটো হল Metzger's theory. Metzger's theory to আমি ইউজ কৰি পেলাই আমি গছডালৰ এটো যেটো overall the overall shape of the I beg your pardon যেটো আমাৰ tree form to হয় হেতু আমি determine কৰো. So next is volume table. So volume table to হল যে এটা defined predetermined table এটা থাকে for every species আৰু so for every species তেনেকুৱা এটা predetermined table থাকিব the average contents of trees যেটো থাকে ইহঁতৰ গছডালৰ যিখিনি content থাকে যেটো log থাকে বা যিখিনি timber যিখিনি তাৰপৰ harvest কৰিব পাৰি so for every age for every species এটা volume table এখন থাকে. It is a predetermined table যেটো automatically আগৰে পৰা calculate কৰি উলোৱা হৈছে হেতুকে volume table বুলি কোৱা হয়. তো এই volume table ৰ according আমি dimensions খিনি চাই পেলাই আমি এটো calculate কৰি উলাব পাৰো যে এটা x length or ইমান weight or tree trunk এটা আমাৰ লগত আছে তো তাৰপৰ আমি কিমান timber উলিয়াব পাৰিম কিমান আমি কাঠ ফলা কাঠ উলিয়াব পাৰিম তো এইখিনি volume table টোৰ পৰা উলিয়াব পাৰিম. Next is weight measurement. So weight measurement to যেটো আমাৰ forest products খিনি যেতিয়া কেতিয়াবা weigh কৰিব লগা হয় তো তাৰ কাৰণে আমাৰ weight measurement to আমাৰ important হয়. So factors affecting weight. So weight affect for factors খিনি হ'ব primarily density of wood. যেটো আমাৰ কিছুমান কাঠ বহুত ডাঠ থাকে বহুত dense থাকে তো তেনেকুৱা কাঠৰ obviously weight to বেছি হ'ব. Next is moisture content of the wood. যিমান বেছি moisture content থাকিব হিমানে বেছি
আমাৰ ট্ৰি প্ৰডিউচৰ ওয়েটটো বেছি হ'ব নেক্সট ইজ বাৰ্ক তো বাৰ্ক যেটো থাকে বাৰ্কটো হল বাহিৰৰ যেটো বাকলি থাকে গছডালৰ ট্ৰি ট্ৰাংকত তো এটো ইট ইজ জেনাৰেলি লাইটাৰ দেন দ্য টিম্বাৰ যেটো আমাৰ কাঠটো থাকে কাঠতকে হেতু জেনাৰেলি লাইটাৰ হয় তাৰ ওজনটো কম হয় কিন্তু তথাপিও দ্য বাৰ্ক ইট এডস টু দ্য weight of the tree trunk and lastly foreign materials এটা গছডাল কিটা সফা হয় না থাকে তো তাতে কিবা নহয় কিবা কিবি লাগি থাকিব বহুত বস্তু বেলেগ গছ গছনি হিপা সিপা বা তাতে বুকা জুকা হেবোৰ লাগি থাকে সো হেবোৰ এটা এক্সটেন্টলৈকে ওয়েটটোত আমাৰ কন্ট্ৰিবিউট কৰে next is yield table so yield table like volume table or nisinake so eta predetermined table eta thake so it is a tabular statement which summarizes per unit area jikhini amar data থাকে ধৰা আমাৰ থিনিং কিমান থিনিং কৰা হৈছে তাৰ ডেন্সিটি কিমান এজ অফ দা ক্ৰপ কিমান হয় সো এই গুটেখিনি ডেটা খিনি আমাৰ ইয়াৰে বেসিস কৰি পেলাই per unit area কিমানটো yield আমি পোৱা যায় এই yield টেবুলৰ থ্ৰু দি আমি ডিটাৰমাইন কৰিব পাৰো ইটস আ প্ৰি মেড টেবল এখন থাকে সো হেতুকে yield টেবল বুলি কোৱা হয় and next is site and site quality so site quality to hol যে যেটো আমাৰ biological আৰু physical factors যিখিনি থাকিলে যেনেকে soil থাকিলে climate থাকিলে তাতে microbiological microbes খিনি যিখিনি থাকিলে microorganisms যিখিনি soilত থাকিলে airত যিখিনি থাকিলে so all of these factors and their interaction so all of these add to a site quality so site to hol eta area aru tare jikhini affecting factors thake ikhiniye amar site quality basis to form kore so it's a site quality to amar karone ei karone important hoy because site quality r uporot ami depend kori pelai jetu amar projected yield hoy hey projected yield to ami eta idea eta ami বনাব পাৰো যিখিনি আমি এৰিয়াটোৰ পৰা কিমানটো yield পাব পাৰো সো obviously reasoning to এনেকুৱা হয় যে যদি মাটিটো যদি বেয়া হয় obviously আমাৰ yield টো বেয়া হ'ব যদি তাতে মাটিটোৰ organic matter যদি কম আছে obviously আমাৰ yield বেয়া হ'ব যদি climate টো বেছি extreme হয় আমাৰ yield টো বেয়া হ'ব যদি climate টো বেছি favorable হয় tree species ৰ কাৰণে তো তেতিয়া আমাৰ yield টো বেছি বাঢ়ি যাব so that is how site quality is used as a measurement of বা as an indicator for the yield of the area next is forest inventory so forest inventory is reliable tabulated information related to respective units of the forest so forest respective units in the sense amar jikhini ei thakile sorry যিখিনি আমাৰ ফৰেষ্টৰ ইউনিটস থাকিলে তো ধৰক এটা ইউনিট থাকিলে আমাৰ মেজারমেন্টৰ বা এটা ইউনিট থাকিলে আমাৰ ইল্ডৰ সো প্ৰত্যেকটো যেটো আমাৰ ইউনিট থাকিব সো এই প্ৰত্যেকটো ইউনিটৰ ওপৰত এটা tabulated basisত এটা ইনফৰমেশন যিখিনি আমি কালেক্ট কৰি পেলাই ৰাখি থওঁ তো হেতুকে আমাৰ ফৰেষ্ট ইনভেন্টৰী বুলি কোৱা হয় সো আমাৰ ফৰেষ্টৰ পৰা আমি এতিয়ালৈকে কি পালো আমাৰ কি বস্তু আছে তো এই গুটেখিনি যেতিয়া এটা বেসিসত কম্বাইন কৰা হয় একেলগে যেতিয়া tabulated ফৰ্মত কম্বাইন কৰা হয় হেতুকে ফৰেষ্ট ইনভেন্টৰী বুলি কোৱা হয় and next is enumeration to হল যে আমাৰ যেটো আমাৰ কাউন্টিং যেটো বুলি কোৱা হয় আমি বেসিক্যালি এক ধৰণৰ এটো সেন্সাস এটা হয় কিমান ইন্ডিভিজুয়ালস আছে কিমান প্ল্যান্টস আছে বা কিমান ট্রিজ আছে এটো আমাৰ কাউন্টিং কৰা প্ৰসেসটোকে enumeration বুলি কোৱা হয় সো ইট ক্যান বি টোটাল অর কমপ্লিট বা পার্শিয়াল সো টোটাল enumeration কি হয় গুটে ফৰেষ্টটোকে এবাৰতে এটো
কাউন্টিং কৰা হয় আৰু পাৰ্শিয়ালত কি কৰা হয় এটা সৰু এৰিয়া এটা ফৰেষ্ট অফ পাৰ্ট এটা কনসিডাৰ কৰা হয় এই ফৰেষ্ট অফ পাৰ্টটো কনসিডাৰ কৰি পেলাই তাতে যেটো পপুলেশন পোৱা যায় তাতে যেটো এনুমাৰেট কৰি ৰিজাল্টস পোৱা যায় এটো গুটে ফৰেষ্টৰ কাৰণে এক্সট্ৰাপোলেট কৰি দিয়া হয় next is sampling so sampling to whole যেটো আমি suppose আমি কিবা এটা এতিয়া ধৰক পার্শিয়াল ইনুমারেশনৰ ক্ষেত্ৰত হয় কিন্তু কথাটো বাট ইন জেনারেল ওভারঅল যদি আমি কিবা এটা বহুত ডাঙৰ এৰিয়া এটা কিবা ইন ৰিগাৰ্ডিং এনি এসপেক্ট আমি এটা আইডিয়া এটা যদি লব লগা হয় ৰিগাৰ্ডিং এনি এসপেক্ট সাপোজ ইটো সয়েল হক বা স্পিসিস গ্ৰোথ হক কি স্পিসিস আছে যিকোনো ধৰণৰ কিবা এটা প্যাৰামিটাৰ আমি আইডিয়া যদি লব লগা হয় এটো ইট ইজ নট অলৱেজ পসিবল ফৰ আস টু গো ইনটু দ্য ফৰেষ্ট এন্ড ষ্টাডি ইচ এন্ড এভৰি প্লান্ট আমি যদি সয়েলটো যদি আমি ষ্টাডি কৰিব লগা হয় আমাৰ পক্ষে এটো পসিবল নহয় যে আমি গুটেই ফৰেষ্টখন আমি ঘুৰি ঘুৰি পেলাই প্ৰত্যেকটো পইণ্টতে আমি সয়েল কোৱালিটিটো আমি ষ্টাডি কৰিম তো তাৰে কাৰণে আমি কি কৰো আমি স্যাম্পলিং কৰো so sampling basically is আমাৰ আমি এটা ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভ প্লট এটা লৈ লওঁ ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভ পাৰ্ট এটা লৈ লওঁ আমি তাৰে পৰা যিখিনি আমাৰ যেটো আমাৰ ইন্টাৰেষ্টৰ আমাৰ যেটো বস্তু আছে ধৰা এতিয়া ফৰ সয়েল স্যাম্পলিং তো সয়েল স্যাম্পলিংৰ কাৰণে আমি তাৰে এই ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভ প্লটটোৰ পৰা আমি ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভ স্যাম্পলস কিছুমান লৈ লম কিছুমান সৰু সৰু স্যাম্পলস লৈ লম সো হেতুকে স্যাম্পলিং বুলি কোৱা হয় যে গুটে ফৰেষ্টটো ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিব পৰাকে আমি এটা সৰু এৰিয়াৰ পৰাই আমি সৰু সৰুকে আমি স্যাম্পলস লৈ লৈছো it is a representative unit গুটে ফৰেষ্টকে ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিব পাৰে সো স্যাম্পলিংৰ মাল্টিপল টাইপস আছে এটা প্ৰথমটো হল ৰেন্ডম স্যাম্পলিং আৰু সেকেন্ডলি হল নন ৰেন্ডম স্যাম্পলিং সো ৰেন্ডম স্যাম্পলিংত unrestricted stratified multi stage আৰু multi phase আছে so unrestricted sampling কি কৰা হয় একদম completely unrestricted completely random হয় ইয়াতে জৰে তৰে পৰা যেনেকে আমাৰ স্যাম্পলটো কালেক্ট কৰা হয় next is stratified random sampling so stratified random sampling population to যেটো আমাৰ population থাকে এৰিয়া টো থাকে হেতু ডিভাইড কৰি দিয়া হয় তো তাক ডিভাইড কৰি দিয়াৰ পিছত প্ৰত্যেকটো সাব ইউনিটৰ পৰা এটা এটো কি কয় স্যাম্পল এটা লোৱা হয় ইট ইজ জেনাৰেলি ইউজ ফৰ ফৰেষ্ট ট্ৰিজ এটো ট্ৰিজৰ কাৰণে হয় জেনাৰেলি সো কি কৰা হয় যেটো আমাৰ স্ট্ৰেটিফাইড স্যাম্পলিংত according to height কেতিয়াবা ট্ৰিজ খিনি ক্লাসিফাই কৰি দিয়া হয় so এটা হাইটলৈকে থাকিলে then another height so we divided into 3 or 4 classes or whatever it is necessary so তাৰ পিছত আমি প্ৰত্যেকটো স্ট্ৰেটাৰ পৰা প্ৰত্যেকটো হাইটৰ পৰা আমি স্যাম্পলস খিনি কালেক্ট কৰো so that is called stratified sampling next is multi stage sampling so multi stage sampling multiple stage of sample খিনি কালেক্ট কৰা হয় so প্ৰথমতে ইয়াতে মাল্টি ষ্টেজ স্যাম্পলিংত প্ৰথমতে ডাঙৰ এৰিয়া এটাৰ পৰা আমি লৈ লওঁ স্যাম্পলস খিনি দেন স্যাম্পলস কিন্তু আমি স্যাম্পলস কম লওঁ বেছি স্যাম্পলস নলওঁ সো ফাৰ্স্ট আমি ডাঙৰ এৰিয়া এটাৰ পৰা লওঁ হেতু ফাৰ্স্ট ষ্টেজ হৈ গল দেন সেকেন্ড ষ্টেজত আমি তাৰে এটা পাৰ্ট সৰু এৰিয়া এটাৰ পৰা আমি সেম নাম্বাৰ অফ স্যাম্পলস লওঁ then next stage আমি তাৰে আৰু সৰু এটা পাৰ্টৰ পৰা আমি সেম নাম্বাৰ অফ স্যাম্পলস তো তেনেকে আমি তিনিটা বা চাৰিটা ষ্টেজত আমি তেনেকে স্যাম্পলস খিনি কালেক্ট কৰো এটোকে মাল্টি ষ্টেজ স্যাম্পলিং বুলি কোৱা হয় next is multi phase sampling multiple different phases time periods এটো কালেক্ট কৰা হয় মাল্টি ষ্টেজ স্যাম্পলিং কন্টিনিউয়াসলি কালেক্ট কৰা হয় প্ৰথমতে ধৰা আমি আমাৰ ফৰেষ্টটো 2 স্কয়াৰ কিলোমিটাৰছ হয় সো আমি 2 স্কয়াৰ কিলোমিটাৰছৰ প্ৰথমতে 2 স্কয়াৰ কিলোমিটাৰছৰ পৰা আমি x নাম্বাৰ অফ স্যাম্পলস কালেক্ট কৰিলো then we divide it into a small part ধৰা 0.5 কিলোমিটাৰ স্কয়াৰ তাৰে পৰা আমি আকৌ x নাম্বাৰ অফ স্যাম্পলস কালেক্ট কৰিলো then we select another very small area 0.01 কিলোমিটাৰ স্কয়াৰ তাৰ পৰা আমি আৰু x নাম্বাৰ অফ স্যাম্পলস সিলেক্ট কৰিলো হেতু হল মাল্টি ষ্টেজ স্যাম্পলিং মাল্টি ফেজত আমি
at different time periods আমি samples খিনি collect কৰো so এটা sample আমি collect কৰিলো juvenile stage এটা sample আমি collect কৰিলো all of maturity stage so it is multi phase sampling to কোনোবা এটা species or particular species or কিবা এটা যদি আমি study কৰিব লাগে কিবা এটা parameter growth parameter বা biological parameter আমি যদি study কৰিব লাগে so তেতিয়া multi phase sampling to আমি use কৰো Next is non-random sampling. So non-random sampling ot kora hoy ki যেটো আমাৰ sampling থাকে it is planned হয় এটো plan কৰি পেলাই কৰা হয় so প্ৰথমতে হল selective sampling so selective sampling ot generally কি হয় যেটো আমাৰ samples থাকে হেতু আমি choose কৰি পেলাই আমি যেটো subject থাকে subject টো আমি choose কৰি লওঁ আৰু তাৰ পিছতহে আমি sample টো লোৱা হয় so এটো generally এটা for a quick result এটা পাবৰ কাৰণে এটো generally কৰা হয় ধৰা আমাৰ লগত এৰিয়া এটা আছে 500 মিটাৰ স্কয়াৰ এৰিয়া তাৰে আমি ভাল আমাৰ yield or estimate এটা যদি আমি লব লাগে so আমি just হুমাই গৈ পেলাই তাৰে random কেটামান select কৰি পেলাই তাৰ পৰা আমি sample টো লৈ আহি পেলাই আমাৰ data টো আমি analyze কৰিব পাৰো এটো হল selective sampling আমি আগতে select কৰি লৈছো যেটো subjectৰ পৰা আমি plan sample টো লম Next is systematic sampling. So systematic sampling ot hol ki এফালৰ পৰাই আমি এটা fixed pattern এটাত আমি এটা এন্ডৰ পৰা আনটো এন্ডলৈকে এটা fixed patternত আমি samples বোৰ কালেক্ট কৰি গৈ থাকিম ধৰা এটা এৰিয়া আছে 500 মিটাৰ স্কয়াৰ so we will begin from one corner then after a set amount of distance we will take one sample then after a set amount of distance will take another sample and so on আমি তেনেকে systematically আমি continue কৰি গৈ থাকিম next lastly sequential sampling so sequential sampling ot আমাৰ ইয়াতে একু মানে total number of samples আমি কিমান লম হেতু আমাৰ determine কৰা নাথাকে so systematic sampling ot এটো determine কৰা থাকে আমি প্ৰথমতে determine কৰি লওঁ যে systematic sampling ত আমি যে ইমানটো sample লম sequential sampling ত আমাৰ determine কৰা নাথাকে যে আমি ইমান কেটা sample লম so আমি sample units খিনি আমি লৈ গৈ থাকো কিন্তু এটা fixed pattern এটা আগৰ পৰা আমাৰ decide কৰা থাকে so এটোৰ বেচিছত হেতুকে sequential sampling বুলি কোৱা হয়